Шупашкарти Мускав кӗперӗ сарӑлса ҫӗнелчӗ. 1966 ҫулта Мускавпа Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан кӗпере тунӑ чухне хула ҫав таран ӳссе каясса, кунта автопӑкӑсем пуласса никам та шутлама пултарайман паллах. Ҫавӑнпа та темиҫе ҫул каялла кӗпере ултӑ йӗр таран сарма йышӑннӑ. Мускав кӗперӗпе куллен пиншер машина иртет. Кунта час-часах пӑкӑсем йӗркеленетчӗҫ. Унсӑр пуҫне 50 ҫулхи кӗперӗн тимӗр тата бетон кӑшкарӗ те самай кивелнӗ пулнӑ. Экономикӑри кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республика правительстви тата хула ертӳҫисем ҫак утӑма тума йышӑннӑ. Кӗпере юсанипе ҫырлахман, ӑна ҫӗнӗрен тума тӗллев лартнӑ. Ку хулари тӗп ҫул-йӗр пулнӑран ӗҫсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине те шута илнӗ. Ҫавӑнпа та строительсен ирне-каҫне пӑхмасӑр ӗҫлеме тивнӗ. Шупашкарти Мускав кӗперне раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Ӗҫ-пуҫа ҫӗршыври транспорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ те хутшӑнӗ. Аса илтеретпӗр, юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама Раҫҫей Президенчӗ Шупашкар хулине никӗсленнӗренпе 550, Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май ятарлӑ йышӑну туни пулӑшнӑ. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмпе пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа кайнӑ. Ытларах пайне ҫӗршыв хыснинчен панӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.